RVA ngai thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang ahi hi. Hih sungah i lungngai khop dingin ah Topa Jesu i kammal ahi, Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that a, Pasian hong sawl kamtaite na denglum uh hi. Akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi, cih Pasian i kammalte lungngai khawm ni. Pasian i deihnate i sep ciang hi taleh, i vaihawm ciang hi taleh, i nuntakpih ciang in ze-etna le hong khaktan nuam nate tam mahmah hi cih pen phawk ni. Bang hang hiam? Tuni Lai Siangtho sungah Pharisee mi pawlkhat Topa Jesu kiangah hong pai-in, Herod in nang thah ding hong sawm ahih manin hih lai panin mundang khatah paikhia in, a ci hi. Topa Jesu in ah micinate damsak a, thuphate bawl a, na lamdangte bawl. Ahi zongin ah hih Pharisee-te in ah amahte i deihna tawh kituak lo, amahte i thukhun thuhilhnate tawh kilehbul ahi Topa Jesu i nasepnate deih lo ahih manin Herod min paulap in ah Topa Jesu hawlkhia uh hi. Topa Jesu in ah Pa Pasian i sawl mah bangin ah na hoih a manphate sem hi. Tua mah bangin eite i nuntakna ah dina i gen mah bangin ah Pasian i deihna tawh kituak a i nuntak ciang hi taleh, Pasian i deihnate i sep ciang hi taleh, i vaihawm ciang, i nuntakpih ciangin hong khaktan nuam nate tam mahmah hi cih pen phawk den ni. Lungkia kei ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ah, amah in ah hih mite a itna, Jerusalem mite a itna thu tuni bang tawh genteh hiam? Tina i zak Lai Siangtho sungah, akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi, ci. Pasian i hong itna, ama tungah bangzah takpi in ah kimudah taleh, Topa Jesu in ah Pasian i sawlna tawh kituakin a Pa i deihna, mite tungah itna a neihnate a lak veve hi. Khatvei ciangin ah eite i nuntakna ah hih Pasian i deihnate i sep ciang nawngkainate ngom thei hi. Lungkia kei ni. A diakdiak tu lai in ah mi pawlkhat gam buaina hangin a galtai, a lungkham, a kap, a dah mi tampi ki-om hi. Tua dan i tuah ciangin ah lungkia loin Pasian i hong itna, Pasian in hong itnate phawk den ni. Rom a lian 8 a neu 31na sungah, Pasian in eite hong koppih leh peuh leh kua in eite hong zo zo ding hiam? Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Tua ahih manin bangin Khristu i itna tawh hong kikhensak zo ding hiam? Hatsatna maw, lungkhamna maw, bawlsiatna maw, gitlohnate maw, lauhuainate maw, sihnate maw, khat peuhpeuh in hong kikhensak zo ding ahi hiam, ci-in ah Paul in ah Rom mite kiangah lai a khakna na gen hi. Tua hun laitakin Rom mite in ah bawlsiatna a thuah laitak uh ahi hi. Ute naute, tu laitak i thuah gentheihnate, nidang lai-in ah Khristian masate in ah Rom ukna sungah a thuak mah bangin eite in tun zong i thuak kha hi. Ahi zongin ah lungkia kei ni. Pasian bel peuh leng, Pasian kithuahpih leh, Pasian tawh kithuah leh kua in hong zo zo ding hiam, ci-in Paul in a gen mah bangin eite lungkia loin Pasian in hong it hi. Ahi zongin ah tuni Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah Pasian hong itnate eite i nial kha hiam? Tua thupi hi. I ngaihsut dingin Pasian in hong it den hi napi-in, eite in Pasian hong itnate phawk kha loin i om kha hiam? Pasian in hong sapnate i nial kha hiam? Pasian in na hoih sep ding hong sawl ciangin i ut kei kha hiam? I lau kha hiam? Tuni ngaihsut in nei ni. Pasian thu le la tawh kituak a i nuntak den ding, i sih ciang dong mah hih Pasian thu mah, Pasian itna mah i pom den ding tuni Lai Siangtho sung in ah eite tha hong pia hi. Jeremiah a lian 33 a neu 3na sungah Pasian in hong itna, hong kepna bang na gen hiam? Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi, na ci hi. Pasian sam ni, thu ngen ni, ki-ap ni. Hi leh aman i thungetnate hong sang in ah, i buaina, i haksatnate i thuahzawh nading zong tha hong pia ding hi. Ute naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho hi ta leh Paul i thugente phawk in ah i nuntakpih ding, i nuntakpih zawh ding khat ciat tua Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.